Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Ja, qujanaq. Tikilluaritsi Sisimiuni arsaattarfimmut. Uani unamminerit ullormut aappassaa ingerlapparput. Unammillutik Eqaluk 54 aammalu B-67. Immikkoortumi siullermi B-67 ataasereerluni siuaqqavoq. Niels Svane ungasianik frisparkimik isertitaa. Una takusinnaavarput aallartinngilaatta. Torrallaavillugu inissillugu isertitaa. Taamaalilluni immikkoortoq aappaa aallartippoq. B-67 qernertunik atisaqarput. Eqaluk 54 aappalaartunik tujuuqarlutik periarfissarsiortullu massakkut takulaartigit. B-67 Kilikkaraat Peerat. Eqaluk tiguaa Malik. Talerpiata saamiata tungaani. Allarussigaluartoq. Taamaalilluni nummer 15, Arne Simonsenip ingerlanniaraa akornuseramikku. Frispark nammineq tiguaa. Tunniutipallakkaluaraalu iluatsippallaarnagu kisianni aamma Malik Andreassenip tigoriarlugu illuanusaariarluni. Inunnguaq suleqatigalugu Arne Simonsen. Utimut Kunuup Teeqqap illuatungaanut. Nummer 12, Bernhard Simonsen, arpalassikkaluarpaa. B-67 arsaq tiguaa. Rafaeli qeqqanut Malik Andreasen ungasianik naamik tuniinnarlugu. Aana. Iluatsinngikkaa qanormigooq. Periarfissanik arlalinnik pissarsigaluarpoq Eqaluk. Taamaalillugu massakkut B-67 arsaq tiguaa. Hans Christian Poller. Patrick. Niels Svane illuatungaanut. Saamiata tungaanut. Qummungaatsiaq. Tunillugu Christian Evaldsen. Tassa immikkoortup siullermi anisimariarluni isernikuuvoq nummer 9 Christian Evaldsen. Aammalu aappaa anivoq Ivik Paulsen, iserlunilu Kent Jeremiassen. Aap, periarfissarsigaluartoq B-67 utaqqisimagami. Linjedommer Jens Ole Geisler nappaavoq. Taamaalillunilu Eqaluk isimmitsissanngorluni. Paul Simpson imaluunniit Tommy Siumut. Kunuup Teeqqap tigoqqippaa. Sinaanut Bernhardimut. Ingerlaniarsaasoq iluatsinnagulu arsaariarlugu B-67 massakkut periarfissarsiulerpoq. Nummer 10 René Eriksen Petersen. Timut. Malik. Aammalu Nukappi Christiansen. Kunuup Teeqqap arsaaraa. Bernhard. Talerpiata tungaani. Ilummooriaraa eqquinnarlugu akeqqani auteqqittoq tigoriarlugu. Tunigaluarpaa ilini B-67 massakkut tigoriarlugu siumut allarussipallapput. René Eriksen aamma iluatsinngikkaa. Timut. Arne Simonsen qeqqanut. Pantsitut atoriarlugu arpalassippaa Inunnguaq. Keruni iluatsippallaarnagulu målmandip tigugaa. Hans Christian Poulsen salloqittariaraluarluni kisianni arsaartippoq. Aammalu suli isimminngikkaat angumeralugu B-67 tiguaa. Gideon Corneliussen siumut arpatassippaalu Niels Patrick kisianni angumerinngikkaa målmandiata tiguaat. Siumut Malik Andreasen saamiata tungaani aajuna arpatassippaa Inunnguaq Keroni. Inunnguaq Keroni aamma ikiortissaqarpallaanngilaq aammalu Patrick Frederiksen arsaq anisillugu. Malik Arne Simonsenimut. Nummer 13, Minik Steffensen, siumut ungasiannik måleriaraluarpoq iluatsinnagulu. Målspark B-67-imut. Målinik. Siumungatsiaq kia siulliuffissava? Kunuuteeqqap siulliuffigaa Maliup avammut. Rafael arpatassikkaluarpaa kisiannili anisikkaa Rafaelip attorsimammagu. B-67-imut indkast. Ilummut. Nukappi. Ilummut nalutsereerami. Utimut Nukappimut siumungaatsiaq. Tunisaqarani Qalummiut kinguarsimasuisa pieraat. Malik periarfissarsioraluarpoq. Hans Christian Pollerillu timini atorlualaavissorlugu peereeraat. B-67 massakkut periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut illuatungaanut tunniussivoq arpatasseqqillugulu. Nummer 9. Iluatsinngikkaat Qalut tiguaat Rafael Simpson. Qeqqanut. Timut. Ulapputigisoorlugu Maliup tunniukkamiuk. B-67-ermiut angumeraat. Taamaallugu Niels Svane peeriaraa iluatsinnagu Bastian periarfissarsiorpoq. Aammalu iluatsippallaarnagu taamaallugu Christian Evaldsen arsaq tigugaa. Niels Patrick siumut tunigaluaraa aamma iluatsinngikkaat Qalummik tiguaat. Kunuuteeraq ikiortissarsioraluarpoq kisiannili piareersimannginnami ikiortissaa taamaallugu B-67 siulliullugu tiguaa. Nukappip arsaq aniseriarlugu nammineq indkasternialeraluartoq. Iqalummiut indkastertussanngorput. Ilumungaatsiaq nalukkaa. Siulliuffigalugu Inunnguaq Keroni. Tunuatigut Niels Svane ajatsissimagami maalanerani aana Malik Andreasen mianersoqqussamik tunineqarpoq. Maariillisinnerani takusinnaavarput. Aana. Inuttaa apuinnaavillugu pigamiuk. Taamaalillugulu frispark B-67-imut. Siumut. Malik Andreasen. Iqalummik. Arne Simonsen siumoriaraluaraa akeqqani eqquinnarlugu anisoq. Indkast. Iqaluk. Minik. Talerpiata tungaanut aammalu iluatsippallaarnagu B-67 tiguinnaraa. Siumooraluarpaa aamma B-67-imik aammalu tunisaqarpallaarani. Målmandi. Kunuuteeraq. Talerpiani Bernhard. Siumut. Tunniuteriaraluakkit iluatsinngikkaa B-67-imi tiguaat Patrick Frederiksen siumut aamma Niels Patrickimut. Christian Evaldsen periarfissarsiorpoq, angumereqqaara nummer 10. René Eriksen Petersen ungasiani misilikkaluarpaa. Illunasaariarluni. Måleriaraluarpoq, måli qulaatingaatsiarluni. Iqalummiut periarfissarsiorput. Qasulersimaneramik Iqalummi. Aana. Niels Patrick periarfissangaatsiarsuaq. Iluatsinngilaa sakiammeriarlugu målmandi kisimiivittoq. Målillu niorlugit måleriaraluarpoq. Malunnarpoq unamminermi Iqalummi arsartut uninngaannartuullattaaqattaalersut tunioraanniarnerminni taamaalillugulu iluatsinngitsooqattaarlugu. Inunnguaq Keruni Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap siumut aappallassippaa aana Rafael Simpson. Rafael takoriartigu sussanersoq, Nukappip Christiansen peerpaa. René Eriksen Petersen iluatsinngikkaa tiguarlugu Malik Andreasen. Arsaq ingerlateriarlugu tunniuppaa Bastian. Aana aamma målmandi kiserngorukkaluarlugu kisianni målmandi iluatsillugu. Nummer 20 arlagaluartoq. Mianersoqqussummik tunitippoq. Nummer 15 niugunarpaat. Nummer 18. Tommy Christoffersen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Ungasianiillu måleriartussaatersuutigisinnaavara, måleriassasoq aamma immaqa Niels Svane. Siulleq iserteriakkani iluatsippallaaqimmagu soorlu aamma misileeqqissasoq. Takoriartigu massakkut måleeqqani piareersimasut amerlanerupput. Jep, Iqalummiit Inunnguaq Keruni. Tunumut iluatsinngilaa tunniuteriaraluakkani B-67-imi. Ingerlanniaraat tigoqqeriarlugu massakkut anneruniarput aana Inunnguaq Kerunillu iluatsivillugu. Ingerlateriaraa Hans Christian Bowler. Taamaalillugu peerpaat tigullugulu arsaq ingerlateqqippaa aamma iluatsippallaarnagu. Paatsooqatigiitillutik Iqalummiit arsaq anisiinnarpaat. B-67 indkast. Tassa Hans Christian Bowler arsaaffiup talerpiata tungaatigut ilummut nalutsissaaq. Taanna nummer 20 Kent Jeremiassen. Minik Steffensen. Malik Andreassenip, Bastian Rosing. Tunillugu. Aajuna periarfissarsiorpoq. Qeqqanut tunisaqarani. Ken Jeremiassen. René Eriksen Petersen. Arsiterillaqqittukasiuvoq aamma taanna sukkallunilu. Offside. Siunissami B-67-imi arsartut ukua inuusuttut takusaligassagut. Naatsorsuutaasinnaavoq ukiorpassuarni aamma. Aammalumi Iqalummi aamma inuusuttuarannguummata. Suu. Tassa kisianni maanna una aaqqissuunneqartoq Final Six sumiiffinni assigiinngitsuni regionmesterskaberiarlutik anguttui. Tassa kisianni avannaata tungaani anguniunnermi Qeqertarsuarmi ingerlanneqartussami avannaata tungaaneersut taamaatiinnaramik taamaalilluni G-44 unammisissaqanngitsoorluni. Taakku eqqaassanngikkaanni ukua anguniunnikuupput. Kisianni aamma tamarmik piareersarluarsimanerat assut malunnarpoq unammersuariarnermut peqataanissaminnut. Massakkut uagallartut arsartut tamarmik takoreerlugit nikingasoorujussuarnik annertuumik takunngilagut ippassaq. Ippassaaniunngikkuni 6-2-mi ajugaasut eqqaassanngikkaanni. Imatut aamma arsarnera nikingavallaarujussuanngikkaluarpoq. Taamaammat taama oqaatigeriaannaavoq taanna Final Six. Taamatut. Suu. Manngernerumaamik unamminissamut aamma. Unamminermi siullermi måli nikingassutaasut marluk. Aarit, aana. Una takoqqaalaarlugu. Aamma isertippaa. Utoqqallavillugu isertippaa. Bastian Rosing, B-67-ilu naligiilerput Eqalullu. Eqalukkut qimaallaatigissavat B-67-ikkut una sukariaannassutigissagunarsivaat. Suu. Unamminermi siullermi måli nikingassutaasut marluupput, taava tulliani sisamat, tulliani marluk, naligiinnerit taavalu sisamat. Annertoorujussuarnik imatut nikinganerni taamaallaat uku maluginiassanngikkaanni G-44 GSS-ilu 6-2 taavalu Eqaluk 54-ikkut GSS-ilu ippassaq 5-1-ernerat. Aamma massakkut naligiipput uku unammisut malinnaaffigisagut minutsit 61 ingerlareersullu. Soorlu qiimmaatigigaat Eqalummi arsartut. Aana, au. Mianersoqqussummik tunineqarnissaa naatsorsuutigisinnaavaa Patrick. Patrick Huteri Frederiksen. Aana arriitsinnerani takussavarput marluullutik arsaq siulliuniuffigigamikku. Tunuatungaaniikkamili Patrick. Joo. Tassa taamatut tunineqarpoq. Frispark. Taakani Arne Simonseniunnguatsiarpoq. Isimmitsisussaq. Assersuisulli piareersimapput. René Eriksen Petersen. Assut sukkavoq. Suu. René. Oo, tunuaninngaanniit aamma. Ilimanakutsoorsinnaavoq mianersoqqussummik tunineqassasoq nummer. Minik Steffensen. 13. Taamaapporlu. Mianersoqqussutit minutsialunnguani tulleriit marluk. Arriillisinnerani takusinnaavarput tassa tunuaninngaanniit. Qallunaatut oqartarnera kalaallisut nutserlugu qioraa. Aap. Aajuna Niels Svane. Qutsiakkut qeqqanut. Kunuuteeqqat siulliuffigalugu. Kent Jeremiassen. Eqaluk 54 ilummut nalutsissaaq. Periarfissarsiorput. Minik Steffensen, Tommy Christoffersen. Rafael Simpson. Siumut arpatassiilluni. Bastian kisianni Niels Svane. Inissisimalluarpoq Niels Svanellu periarfissarsiornerani. Bastian frisparkiliorpoq. Patrickip Gideon Corneliussenimut kisianni arsaq suli siulliuffigiunniuppaat. Eqqaasinnaarpoq, sapaatiup bronzenaniuna aallakaatinneqarnerani muminnermi 1966-imi KNR Radiop aallakaatitaanit tigulaaraluta tusarnaassagatta. Tassa ukiut 53-inngulersut matuma siorna september 18-ianni Nuummi semifinale K33 kiisalu SAK unamminerat aallakaatinneqarnerani Jørgen Chemnitzip oqaluttuulluni aallakaatitaat. Taamanikkullu aamma arsaqataasoq Johan Brandt maani nikorfaqatigilaarumaarpara taassuma kinguninngua. Kunuuteeraq Isaksen Inunnguaq Keronnimut. Malik Andreasen. Qeqqanoorivoq. Målimiittulli Brian Rosenkleistip siulliuffigalugu. Malunnarpoq Iqalummi måleriaramik soorlu piumassuseqarneruleqqittut. Aap. Una unammersuarnermi ukiup iligiivini toqqaasussat assut ilungersussagunannguatsiaavippoq. Aarit. Utaqqisoqarsimavoq. Suu. Jens Ole Geisler. Linjedommeriusoq. Nappaavoq. B-67-ikkut kinguaariinni ikinnerat suliarilluarpasippaat aamma imatut arsariaasia annertungaatsiartumik apparianngilaq. Uanga isummanni. Aap. Suu. Immaqa timeq atorsinnaanera inuusuttuararpallassinnerulaarluni nakuillinerulaartutut immaqa oqaatigisinnaavarput. Kisianni arsalerisinnaanerat allanngorujussuangaanngilaq. Aana illuatungaanut arpatissigaluarpoq Ian Enoksen siulliuffigalugu. Ila Taannguaq Mørkip siulliuffigisaa. Nuanniippoq Iqalummiut timimikkut ajukkutipalaaratik saammeeriavissortaramik. Rafael Thomsen. Bernhard Simonsen. Kunuuteeraq Isaksen. Inunnguaq Keronni qeqqanooraluni. Malik Andreassenilli isimminnerlioraa sinaatungaanut Gideon Corneliussen. B-67-imi normu 7-imik kiatilik. Takusinnaavarput Iqalummiut taarsiinissaminut piareersartut. Nummer 9. Tatsiaq Mathisen isissaaq. Arsaanivoq. Paarlallugu nummer 10. Hans Christian Boller. Dommerili sikkarpoq paarlaasoqassasoq. Iqaluk. 54. Malik. Malik Andreasen. Andreasen. Anilluni. Tatsiaq Mathisen. Soorlumi hajaassasoq taama ilungersortigisoq. Tunuani ajalaaramiuk. Suu, Ken Jeremiassen arsaq niaqummileraa. Niels Svanep. Susoqarnerpoq una. Frispark. Iqalummut. Takulaartigu. Tamarmik akanna. Arsaq siulliuffiginiarnerani Niels Patrick Jensen aamma arsaq isigiinnaramiuk tunuatigut målmandi isiginagu. Una unammineq naammasseriarpat Qanorooq aallakaatinneqassaaq. Tassa minutsit 68 ingerlareerput. 67 qaangereersimavaat. Ukua isiginnaakkagut Nuumminngaanneersut B-67 kiisalu Nanortallip pigisaani Tasiusaminngaanneersuunnguatsiarput. Iqaluk 54. Aajuna takoqqissaarput Ian tigugaa aportigaa. Timersortooramik Niels Patrick Jensenilu. Niels Patrick takanna niaquni ippigivaa. Tommy Christoffersen. Arsamik isimmitsissaaq frisparkimi. Qutsiakkut. Sinaanut Rafael Simonsen, Kunuuteeraq Isaksen arpatassikkaluarlugu arsaanivoq. Brian Rosing Kleist. B-67-ikkut ilisarnaatigisarpaat målimiittugissaarlutik aamma una Brian soorlu siunissami immikkut isiginiarneqarsinnaakutsoortoq. Uu. Taamaappoq. Una unammineq minutsit 20 qaangiuppata naammassijussaavoq, taamatullu inissisimaannassagunut B-67 unammineq kingulleq arfininngornermut pisussamut ilungersungaatsiartariaqassaaq. Angunniaruni pointit annaasassat amerlavallaalissagamik ingerlaqqinnissaminnik. Aap. Tassa ippassaq unamminerminni naligiikkamik B-67-ilu 1-1 aammalu massakkut unamminerup 70 minutsit ingerlareernerani tamarmik ataaseraqqallutik naligiillutik. Kisianni aamma aqagu B-67 GSS-imut unammisussaavoq. Suu. Taakkua regionmesterskabimi illoqarfeqatigiikkamillu naapillattaartarnikuupput. Ala, Niels Pani torrallangajavippaa. Inunnguaq Kerunni. Kisianni arsaq anisoq. Gideon Corneliussen, Patrick Frederiksen, Niels Svane, Nukappi Christiansen, Niels Svanemut uterteqqillugu. Arsarli anivoq. Eqaluk 54. Sukkasuumik indkasterput. Rafael Simonsen. Minik Steffensen. Arpatassikkaluarpaa. Anisimammat. Takunngitsoorluarparput nappaanera. Aap. Bernhard Simonsen. Bastian aamma uterteqqillugu. Qeqqanoorussanerpa, qeqqanooruvoq. Kisianni inuttaqanngitsumik ala måli. Napasuut eqqorlugit Inunnguaq Kerunni periarfissarsiorpoq taakku. Kisianni Hans Christian Poller inissisimalluarpoq kisianni soorlu arsaq angumeriniarnerani imminut annersittoorunannguatsiartoq. Asuki atagu. Naa, immaqa arsaannissaaq. Ajoqutigerujussuanngilaq uani siaarnermini. Ujalluminik. Inunnguaq Kerunni. Kunuuteeraq Isaksen, kisianni målimiittoq inissisimalluarpoq Brian Rosing Kleist. Qutsiakkut. B-67 taarsiinissaminut piareersarpoq. Anissaaq nummer 7, Gideon Corneliussen, isissaaq nummer 1, Henning Bajari. Henning Bajari. Nummer 1-imik kiateqarpoq. Aajuna periarfissarsiorpoq. Tommy Christoffersen arsaq anisikkaa, arsaaffiup saamiata tungaaniit B-67. Qeqqanoorussaaq. Ukua arsaq tamarmik pilerngorpaat. Ian Enoksen unamminermi siullermi arsaaffiup avataani arsaraluarpoq målimiinnani. Inunnguaq Kerunni arsamik tigusilersoq ajanneqarsimammat. Minik Steffensen. Aajuna qeqqanoorussanguatsiarpoq. Patrickili inissisimalluarpoq. Paul Simpson, Henning Bajeri. Rene utaqqisimasoq. Sungiusaasut, B-67 sungiusaasui marluk. Jimmy Holm Jensen aamma David Broer Janussen. Isumaqataanngikkaluarput dommerip nalileranni. Rene Eriksen Petersenilu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Maalanerminut. Takunngitsooratsigu aqqilissinngitsoorlugulu utaqqinera. Aajuna. Maluginiakka kingulliit ilagiit tassa B-67 massakkut arsartaatsinni arsarneq atornagu annertuumik piiaaneq atuinnaleraa. Taamaalillugu Akeraasa arsarneq tigusaqattaarpaat. Aap. Eqaluk taarsiinissaminut piareersarpoq. Isissamaarpoq nummer 14, Kilaasi Ludvigsen, anissaaq nummer 7, Inunnguaq Keruni. Arsarneq unitseriarpat. Paarlaasoqalerpoq. Inunnguaq Keruni nummer 7-imik kiatilik. Aajuna aniartorpoq. Aamma sulilaavissoqaaq Inunnguaq Keruni. Taamaammat piffissaq kingulleq. Immaqa nukinnik nutaat isertitsiniarsarisussamik. Kilaasi Ludvigsen. Iserpoq. Minik Steffensen soorlu saava tungaanut Inunnguup inaanut. Suu. Pisoq. Aajuna Rene Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Kent sakkortunaarlugu. Piummaq. Aajuna takussavarput. Nangikkuminarami sakkortujaakasimmik isimmippaa. Målspark. Arlaatigut pissanganarpoq susoqaratarnissaa. Arlaat siuassanersoq imaluunniit. Ken Jeremiassen. Jeremiassen. Aana Bastia. Frispark. Tassa minutsit 79, 80-inngulersut ingerlareerput. Feltimi pilerngussassattut Ilimanaq isimmissaagaa Aarimmi. Kilaasi Løvesen. Henning Bajeri, René Eriksen Petersenimut, kisianni Tommy Christoffersen inissisimilluarpoq. Tatsiaq Mathiesen, Paul Simpson. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Niels Patrick Jensen. Massakkut aamma B-67 isumaqataanngippat sumut dommerit qanoq iliuusaanut tamanut immaqa taama oqaraanni. Bastian Rosing tunisaqarani. Aamma una nummer 25 kiatit B-67-imi arsartoq, assersuisuni saamiata tungaaniittoq Nukappi ippassaq arsarnermi siullermi siukkaangami. Arlaatigut saavaata tungaa nukkassilaarniarunikku soorlu aamma piukkunnarsinnaakutsoortoq. Minik Steffensen aamma anisiinnarlugu. Qeqqanooriarunaraluarpaa. Suu. Niels Patrick Jensen. Hans Christian Boller. Henning Bajeri. Apersiilerpoq kia siulliuffiginerpaa. Ian Enoksenip. Qutsiak qeqqanut. Patrick Frederiksenili inissisimalluarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Kilaasi. Niels Svane. Niels Svane anisikkaa. Eqaluk 54 arsaaffiup talerpiata tungaani qeqqanoorussapput. Kunuuteeqqap niaqummikkaluarpaa. Sukkasuumilli B-67 saassussipput. René Eriksen Petersen Henning Bajerimuukkani iluatsinngitsoq. Eqqissivillutik peertaramikku assut torrappoq. Pressertikkaluaqalutik. Aana. Aana kia angussalerpaa. Ala. Brian Rosing Kleist piareersimilluarnermigut. Unamminermi minutsit 83 ingerlareerput. Minutsit arfinillit missaat qaangiuppata unamminermi minutsiliussaasut naammassissaaq dommerillu Kasper Bro Rasmussenip ilassutissaa peqqutaassaaq. Aajuna Kent Jeremiassen. Kunuuteeraq Isaksenimit asserneq kisianni ajunngivissumik qeqqanut aana suli periarfissaavoq. Henning Bajeri kingukanneq. Arsarli anivoq. Aana. Aana uani Bastian Rosingip angungajavikkamiuk arsaq. Henning Bajeri misiliisinnaavoq, qajarillumi aamma. Ala, suli. René makeqqippoq taaka. Arsarli anivoq. Aana takussavarput periarfissaq. Ian Enoksen. Annallualaavissorpa. Suu. B-67 periarfissarsiorput. Niels Patrick Jensen. Taatsiaq Mathiesen. Bernhard Simonsen. Bastian Rosing. Uteqattaarpaat. Kinarpatassivoq. Rafael Simpson. Paul Simpson siulliuffigalugu. Rafael Simpson. Minik Steffensenip arpatassippaa. Kisianni Patrick Frederiksen siulliuffigalugu. Kisianni utersaartoq Taatsiaq Mathiesen. Tunisaqarani. B-67-imut frispark. Aana Henning Bayerip målingaannera. Aarit Nukappit siuartippaat. Aatsaannguaq eqqaasat Nukappit ippassaq siuarsimasuusimmaneranni. Aap. Kinguani. Nukittuallatsissallugu minutsit kingulliit saavutungaa. Aamma Henning Bayer iserami assut akersuulluarami. Suu. Aajuna Niels Patrick Jensen periarfissaqarluarpoq aammalumi isertillugu. Nummer 18-imi kiatilik B-67-imi. Niels Patrick Jensen. B-67 siuartillugu 2-1. Aajuna takoqqissaarput. Inissilluaramiuk Ian Enoksenimut inornalaartumik. Målmandi aggualaavissorunarpoq. Niels Patrick nummer 18. Aajuku sukkasuumik saassussipput Eqaluk 54-ikkut. Patrick Frederiksen qaangeruminaappoq. Uani arsarnermi arlaatigut unammilluartumik maluginiagaqarpit? Assut imatut ersarivissortumik takusaqanngikkallarpunga massakkut ilaqalaaraluarput. Imatut atermik ikkussisinnaanngilanga. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Aajunalumi aamma Henning Bajeri målimiit kiserngorpaa. Aajuna aamma qanoq iliva? Målimiit aporamiuk. Sakkortunaalaavissorlu kiortissamik sukkanerpaamik. Sukkanerpaamik dommeri qaaqqusivoq. Aajuna takoqqissaarput. Kiserngortereerlugu arsaq. Naa. Naqqunik siullinngorlugit. Målmandi aporamiuk, aporneramiuk. Soorunami immaqa qasilliuvoq. Minutsit marluk unamminerup sivisussusaata naanissaanut. Dommerillu ilassutaat kisimi amigaataaginnalerput. Eqalummiut taarsiinissaminnut piareersaramik. Takusinnaavara anissamaartoq Minik Steffensen. Iserlunilu Herluf Kvist. Nummer 5, Herluf Kvist. Aana. Takanna marluullutik anniaramik. Kisianni soorlu arsarneq ingerlateqqinneqalersoq tamarmik arsaaffimmi suli arsartut. Aap, taarsiilerput. Minik Steffensen animmat Rafael Simonsen anførerinngorpoq. Iserporlu nummer 5-imik kiatilik Herluf Kvist. Minutsit sisamat. Sisamat. Dommerip ilassutigivaat 4 minutter. Tassa minutsit niliussat uani unamminermi naammassereerput. Uani takoqqissaarput Nukappik Christiansenikkut Bastian Rosingilu. Joo, apuinnaavikkamiuk. Arsartuni tamaasa ilumukaqquvai aakkua. Qutsiakkut qeqqanut. Kisianni B-67-ip arsaq avammut. Ian Enoksen aamma Rene eqquinnaraluarpaa. Paul Simpson. Aamma tuniinnarlugu. Niels Patrick Jensen aajuna. Henning Bayerimut. Henning Bayer inissisimalluarpoq. Rene aamma aajuna. Aajuna misilippaa. Asan målillu uniorlugit. Ala. B-67 målingajaapput. Tassa nalunaarutigissavarput una unammineq naammassippat ingerlaannaq Qanorooq aallartissammat. Patrick Uterich Frederiksen. Ilataannguaq Mørkimut. Aajuna Rene Eriksen Petersen. Inissisimalluarpoq. Målimiittoq kiserngorullu aammalumi isertillugu Rene Eriksen Petersen. B-67 pingasoraartillugu isertitsivoq. Minutsit naammassinissamut pingasuut amigaataaginnalerput. Taamaalilluni qulakkeerpaat B-67 uani pointit pingasut. Aap. Rene Eriksen Petersen. Nummer 10-mik kiatilik. Isertitsivoq. Aamma sukkagami oqilinermik. Suu. Arsalerillaqqillunilu. Patrick inissisimalluarpoq. Taatsiaq Mathiassen måli uniuinnarlugit. Målspark, Brian Rosing Kleist. Aajuna aamma Eqaluk 54-imi paarlaassallutik minutsiujunnaarpoq naammassinissamut. Eqaluk Kilaas Løvesen. Sekundit aajuku Ken Jeremiassen suli periarfissarsiorpoq. Kunuutaaq Isaksen. Nej. Nukappik Christiansen bakkinerminni paarlaasoqalerpoq. 94 minutsit ingerlareertullu. Bastian Rosing anivoq Isak Titussen isissalluni. Hans Christian Boller. Aap, dommeri suli aallartissimannginnamikku utaqqilaassaapput. Indkast. Saatsinniittut ukua arsartut imminnut. Imminnut perujoorput. Suu. Takusinnaavarput B-67 sungiusaassavaat. Jimmy Holm Jensen illikartitaasoq. Unammineq ilivitsungajassuaq. Dommerit kisiisa uparuartorlugit pigamigit. Una indkast aallartippanngooq minutsi periarfissaassaaq Kasper Bro Rasmussen taamatut oqarpoq. Patrick Uterich Frederiksen, Nukapi Christiansen, Paul Simpson, Arne Simonsen peeraa Hans Christian Boller siulliuffigalugu. Peeraa Ian Enoksen. Arsaaffiup-qeqqanut tunisaqarani. B-67-ip arsaq ingerlappaa. Kunuuteeraq Isaksen. Torrallallu. Rafael Simpson arpatassillugu. Angumerissanerpa. Angumerivaa. Patrick Frederiksen. Niels Patrick Jensen. Nukapi Christiansen aporamiuk kisianni. Suli periarfissaqaraluarluni ingerlaqqinnissaminut. Tikinneqarpianngikkaluarami. Arsarneq taamaalilluni naammassivoq, tassuugulu Qanorooq aallartissaaq. Unamminerullu tullia malinnaavigisassarput aallartilerpat uagut maanngaanniit Sisimiut arsaaffianinngaanniit uteqqissaagut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.